Ma la nangtoi nangtum lahai si. Ha? Ma la nangtoi. Ha? Ante ripple lo lahai kan thap lang tu. Itum KSA along la. Itum women aphan itum preference report. Ante itum preference pon pame ma. Ha? Itum women aphan respect pipe ma. Pon ma ini itum la pilo ma. Nangtum KNC atum ma. Women Justice Forum atum ma. Kaprek kaprek women organization seng ma. KSA men nanglo ke, ha? Laso problem lo ke nelitum lar. Yes, immediately, no nangklemot. Lan bet alam ta. Immediately, no nangklemot. Okay. Nangli lapu kali. People are aggressive right here. Suar lo phan lang lo lang lo. Kopi kam lo ladak bang pen nelitum amei suar lo ma mati lake. Oh, suar lo phan respect o pulote nanglitum lason nangning. Lama nangchingki lo ma. Lo lake. Lason kali mati nanglitum nangchingki pame pulote la nangchingki. Nelitum ta chingki pame. Nelitum respect lo si nangchingki mati. Lason menmen ma thengoi pu ajat abang ke nangji. Nelitum ta hek ko pu lapu sar ta nelitum chingki ajat kali ma. Arju ta lapu sar kali ma. It's not a matter of kejor ke kali. Ani nanglitum ta pini ingson ta mindset dolo je, yes, we will do something for our society. Di. Je pini ingson ta klem ni, wa platform, ma platform kachelongle. Di, to be honest, than dam ni mo. Platform kachelongle, have you ever ni friend? Platform pen laso platform along, laso spirit, nanglitum lason akhei aphan keklem kangtung, laso spirit kedo apot nanglitum aphan aphrang si kero pi. Lason thakthak si nelitum nombor ini abang nanglitum aphan nangchepudun nangtum abang arjulo. Nanglitum laso spirit abang ko-an ma kedo, ko-an ma nanglitum aphan akhei aphan kachesong pi kangtung, akhei aphan rajap pi kangtung, laso bom abang hedi pavir chorche kedam. Kejoi padam te kedam. Kejoi padam te di, lasi nelitum ni kata, nanglitum aphan choningridun thulo. Sitame, hala platform along abang, nanglitum abang chini lor tahai lo, ba chakun chinine det atum tahai dolang. Ilitum isi lake akhei along masi isi ilitum abemar ason hedi, isi abemar ason si mani det mati di nanglitum ta chinilo. Since 1959 pen, pen 1986 pen alam ilitum KSA koson kopi koson pen ne, neli mata chininelo, pu atum ta chininelo, nelitum ta victim lo. Di, non roni adim, ro pho dolo. Non ro throk dolo. Lason system nangle rong mati di. Lasi isi lake akhei along isi bemar si pudun nangkok mati. Lasi laso bemar abang ke, ko-an ma kedo hedi, laso kapavir deri pa pu rong asar atum, Karbi Anglong rong asar amei atum, alanglitum non ingdeng phli ano pasar di. Oh, ingdeng phli ano nelitum than ha pangrum. Anke ingdeng isi ahut abang ke chetong thai lo. Ingdeng hini ahut chetongte lason ta do. Ingdeng kethom ahut abang ako chetongtedet pin lason ta do do. Lasi lason kesung thekthe apor ahut si non lason ingdeng nangle rong abang nelitum ta kecheng ba men pen ba huhat ba isi therak ta dolo. Tema laso ahormu ke nelitum somewhere somehow nelitum nani kechokche dokoklo. Di, to be honest, than dam ni. Nelitum nani, nelitum ta nani kekeng kedet, ba kechokchedet dokok ajoine si, neli lason ingdeng nangle rong. Nelitum aphan aning nangchethe kave ajoine lo. Nelitum aphan aning nangkatangdunde ajoine lo. Nelitum aphan lapu-an lo. Wa mentality pensi lason ingdeng an nangle rong. Tangte sitame nanglitum aphan mo kechengsi alam neli nangpudun alam. Laso spirit, la akhei aphan kachesong pi kangtung, la akhei aphan karjap pi kangtung a-spirit abang kejoi pen padamdedet nangji. Lasi laso kejoi pen padamdedet aphan abang ke nanglitum platform abang lapen nanglitum piklo, dovetlo, perfect lo, kevangji lang di tame, nanglitum aphan sose si ajakong chepathe tu nang laso abang si abang. Ini, but Si choningri abang ke la just women pu ta pado nang, jat ta pado nang, sitame la KSA pu abang. Le platform hini just a name hai, a tag abang hai. Lale la, project anta, nelitum ning aklong pen, kaike mata, nelitum along nangchojak dunji. Kedamtang arni, Karbi Nimso Chingrum Amei, KNCA atum pen, chenglok, Karbi Anglong ni. Nongpok lo ma just platform ke non ke. Nelitum abang ke, alamthe abang ke, nanglitum aphan ningthe ponlo rong asar ahin abang ke, nanglitum song abang ke dokok dak nelitum nanglitum kengkam isi chejor-etlo pulo, ko kengkam chejor ta nanglitum ta isi aning kipung pen ke apharman klemji pu jang karjap apharman kevang lo, porswar lo aphan koi nanglitum lang ponji chelana ponji pu apharman selatum kevang lo, vang vetlo, klem rapetlo, lasi amen pini mesen ir ponthu amat hala abang si pangtang ponthu long mani nelitum rong asar kai kita nangdun ko kusung ta nelitum chang lo, amen abang nanglitum lar pu, bate lar, tes kimi, lo lapen lar pu kusung kati lo. Nan velu, lam ke lapen ke. Tu alanglitum pen asongja pu, si asongja pu dulu, alanglitum tame. Tima nanglitum aphan panjang pen nanglitum tame than paklar ya. Nanglitum aning arlo alam, alanglitum chini pike, alanglitum ta nanglitum aphan than kita than. Lam velu, nelitum pen rong asar ahin abang. Alang choningri thomkep.